Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit. Grande Péninsule pe angaz li ankor enn fwa dan devlopman sosio-ekonomik dan Moris ek li pe aport so soutien finansie dan plizier proze. Shri Narendra Modi ek so omolog morisien Pravind Kumar Jugnauth finn fer lansman plizier bann proze anvergir an mod virtiel azordi. Premie Minis Indien Shri Narendra Modi inn asir so soutien a gouvernman morisien pou extansion proze Metro Express dan Moris ek lansman proze enerzi soler, lozman sosial ek Civil Service College finn evoke par lapres indienn. Moris finn site dan enn lartik ki finn aparet dan lapres franse Le Figaro, intitile Lil Moris, bann 10 laplaz plis paradiziak dan Losean Indien. Lor plan internasional, Prezidan Amerikin Joe Biden finn fet so premie laniverser de so manda. Grande Péninsule pe angaz li ankor enn fwa dan devlopman sosio-ekonomik dan Moris ek li pe aport so soutien finansie dan plizier proze. Azordi, Premie Minis Indien Shri Narendra Modi ek so omolog morisien Pravind Kumar Jugnauth finn fer lansman plizier bann proze anvergir an mod virtiel. Pravind Jugnauth finn dir ki sa angazman profon la, li temwagn bann relasion privilezie ant sa de pei la. Anou fer lepwin dan sa reportaz la avek Selvina Chadia Sanguily, Claudette Geoffroy Gadevadou. An sa koumansman 2022 la, trwa gro proze infrastriktir kapital o devlopman de Moris pe vinn azout zot a la long lis de bann proze ki finanse par Lenn. Sa konsern preske enn milie lakaz ki finn deza konstrir e ki pre pou resevwar zot propriyeter, ki sorti de bann milie modes. Ena osi konstriksion enn institi modern de formasion pou prepar nouvo zenerasion fonksioner ek enn ferm soler ki pou ed Moris realiz so tranzision ekolozik. This event demonstrates once again the very special and privileged relations between Mauritius and India. I would like to emphasize that, like the Metro Express, the implementation of these projects would not have been possible without the lines of credit and grants generously provided by the Government of India. These, once again, illustrate the profound and continued commitment of India to the progress of Mauritius and the well-being of its people. Bharat ने मॉरीशस को हमेशा प्रगति के लिए पूरा सहयोग दिया है। इसके लिए मॉरीशस की जनता हमेशा भारत का आभारी रहेगी। Shri Modi ji, adequate housing for families in various income groups is at the top of my government's agenda. We have pledged to alleviate the housing problem by building more houses and without losing sight on the need to provide other facilities such as efficient transport services linking people to jobs, schools, health, and other social amenities. The Dagotiere and Martaba sites comprise 956 social housing units with all infrastructural and recreational facilities. This project has become a reality thanks to the generous grant of 20 million USD by the Government of India and an additional sum of 25 million USD under the Indian line of credit. Shri Modi ji, the construction of the Civil Service College at Moka is yet another testimony of the support of the Government of India to enhance the skills of our human resources. Between 2015 and December 2021, the existing Civil Service College, Mauritius, has provided training to more than 50,000 public officers. The new college will allow us to step up our training program locally. I also wish to thank the Government of India for the continued assistance provided to our citizens in capacity building in India. Thanks to the generous grant of 4.74 million USD by your government, we will implement the new Civil Service College project. Shri Modi ji, the third project concerns the setting up of an 8 megawatt solar photovoltaic farm at Tamarind Falls in Henrietta, which, once operational, will generate about 14 gigawatt hours of electricity annually and will contribute towards the national objective of attaining 60% renewable energy mix by 2030. We are very much committed to the development of this green initiative, financed under a line of credit of 500 million USD from the Exim Bank of India through the SBM Mauritius Infrastructure Development Company Limited and the SIC Development Company. In addition, there was an exchange of agreement a few moments ago, which again indicates the willingness of both our countries to forge closer links between us. These agreements relate to a line of credit of 190 million USD for Metro Express and other infrastructure projects, and a memorandum of understanding on small development projects. The 400 million Mauritian rupees put at our disposal generously would contribute significantly to economic and social development and improvement of public welfare. Depi 2016, gouvernman indien finn angaz li opre bann lotorite lokal pou realiz plizier proze prioriter. Linplemantasion de tou sa bann proze devlopman la pa ti pou abouti san soutien indefektib e kontini de Narendra Modi ek so gouvernman, selon Premie Minis Pravind Jugnauth. Premie Minis indien Shri Narendra Modi inn asir so soutien a gouvernman morisien pou extansion proze Metro Express dan Moris. Li finn dir sa azordi pandan seremoni virtiel dan Port Louis pou lansman trwa gro proze. Premie se lenerzi soler, deziem lozman sosial ek trwaziem Civil Service College. Li finn osi dir ki Moris li parmi bann pei rar ki bien avanse an term program vaksinasion. Plis detay dan sa reportaz la ar Madvi Jagannath. Premie Minis indien finn dir ki partenarya ant Moris ek Lenn li bien robis. Shri Narendra Modi finn fer par de so satisfaksion konsernan popilarite Metro Express dan pei. Li dir ki so gouvernman pou akord so soutien pou extansion sa proze la. Our robust development partnership has emerged as a key pillar of our close ties. Pravin ji, I fondly remember inaugurating with you the Metro Express project. I am delighted to know about the metro's popularity, crossing the 5.6 million passenger mark. We look forward to supporting the further extension of the metro. Konsernan bann proze konzwin ki finn lanse par toulede omolog, Shri Narendra Modi finn dir ki sa bann proze la zot vital pou edifikasion lanasion. Under our Vaccine Maitri program, Mauritius was one of the first countries we were able to send COVID vaccine to. I am happy that today Mauritius is among the few countries in the world to have fully vaccinated three-fourths of its population. Today's event again demonstrates our shared commitment to improving the lives of our people. Pravin ji, I am happy to join you on the completion of the social housing project. We are particularly glad to be associated with this important effort to provide affordable houses to the common people of Mauritius. We are also initiating today two other projects that are critical to nation building, a state-of-the-art civil service college that will help in skilling government efforts, and the 8 megawatt solar power PV farm project, which will help mitigate the climate changes that Mauritius faces as an island country. Tout an enimeran bann lezot gran proze ki an zestasion, Premie Minis indien finn enn fwa de plis donn lasirans ki Lenn pou kontigne soutenir Moris. In the coming days, we will begin work on several important projects such as the renal transplant unit, the forensic science laboratory, the National Library and Archives, the Mauritius Police Academy, and many others. I would like to reiterate today that India will always continue to stand by Mauritius. Shri Narendra Modi pa finn manke pou ena enn panse spesial pou feu Sir Anerood Jugnauth, ki finn onore par Lenn a tit postim. Premie Minis indien finn emet swe ki lamitie ki lie nou de pei, li res eternel. Viv lamitie antre Lenn e Moris. Bharat aur Mauritius maitri amar rahe. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so omolog indien Narendra Modi finn inogir bann proze lozman sosio dan Dagotier ek Mare Tabac azordi. Konstriksion de 956 inite lozman finn konplete an desam lane dernier. Apre 3 an, sa de proze la finn realize gras a soutien finansie de Lenn a oter de 1,6 miliar roupi. Sak apartman, li kout anviron 1,8 milion roupi. Plas o kont randi, Migan Ponapanaiken, Kendi Mangra. 3 an apre bann premie kout pios, 656 inite lozman sosial dan Dagotier pre pou akeyir zot fitir propriyeter. Sak blok ena kat apartman ki fer 50 met kare sakenn. Enn inite, li ena de lasam akouse, enn lakwizinn, enn salon, lasaldebin ek enn lespas ver. This project was initially conceived with an idea to provide the housing units. Sa proze la finn realize pou permet a bann fami morisienn akerir enn lozman. Avek Covid an 2020 ek 2021, li ti retarde. Aster la, li finn pre avek tou bann infrastriktir neseser, kouma larout ek kouran. Electricity. Dan Dagotier, 26 arpan later finn neseser pou realizasion sa proze la. Bann inite lozman sanblab finn realize dan lesid, dan Mare Tabac lor 10 arpan later. Isi, ena 300 apartman ki finn aranze. Sa bann lozman la destine a bann fami ki gagn ziska 30 000 roupi sak mwa. Bann premie benefisier finn gagn lakle zot nouvo lakaz sa zedi la, pandan seremoni ofisiel ki finn fer dan Port Louis. Mo bien fier, mo'nn resi gagn lakaz zordi, mo bann zanfan sirtou. Sa dezir remersie gouvernman Moris, Misie Pravind Jugnauth, osi gouvernman indien pou so ed ki pe aport nou pei. Mo dir zot enn gran mersi. Mo ti atann enn long moman, 20 an de sela. Mo'nn gagn enn zoli kado zordi, biento mo laniverser. Mo vinn propriyeter lakaz, mo bien kontan, mo bien fier. Mo remersie Premie Minis Pravind Jugnauth, Narendra Modi, mo remersie zot boukou. Pou sa de proze lozman sosial la, Lenn finn akord enn sibvansion 20 milion dolar ek enn lalign kredi 25 milion dolar, swa anviron 1,6 miliar roupi. Pou sak apartman, gouvernman morisien pe donn enn sibsid 1,1 milion roupi par fami. Le coût d'une maison est à la hauteur de 1,8 million de roupies. Le gouvernement donne un subside de 1,1 million de roupies à peu près, ce qui fait que le bénéficiaire de la maison pou pey lakaz la à peu près 705 000 roupies. Nous pensons que les premiers bénéficiaires pourront très prochainement entrer dans leur maison, c'est-à-dire d'ici février de cette année. Konkretizasion bann proze Dagotier ek Mare Tabac, li enn nouvo prev bann bon relasion bilateral ant Moris ek Lenn, bann relasion ki baze lor bann afinite istorik ek kiltirel ek enn kooperasion o pli o some Leta. Anou get sitiasion Covid-19 dan pei. Finn gagn 40 ka pozitif azordi, trwa pasian admet dan lopital ENT, 962 711 dimoun inn fer zot premie doz vaksin, 925 277 dimoun inn fer zot deziem doz, 273 924 dimoun inn fer zot trwaziem doz vaksin. Depi mars lane dernier, 24 134 dimoun inn geri depi Covid-19. Azordi ti ena gro lapli dan lesid ek lor Plato Santral. Ti osi ena enn biltin spesial ki finn emet par stasion meteo Vacoas 11 er akot ti ena enn avi de gro lapli ziska 19 er. Stasion meteo pe vey lor de sistem ki pe evolie dan sidwes Losean Indien. Farah Konay. Depi lasemenn dernier, stasion meteo Vacoas ape emet regilierman bann avi fort pli. Zordi osi, enn avi fort pli ti anviger depi 11 er dimatin ek valab ziska 19 er. Gro lapli finn tonbe, sirtou dan lesid ek lor Plato Santral. National Emergency Operations Command finn donk desid pou aktiv nivo alert 2. Le National Emergency Operation Command, sou la sipervizion de l'ACP Badou, pe mintenir le vizilans sur le terin. Nou trouve ena boukou bann prepositioning ki pe fer, ena bann patrouy ki pe fer, kot ena lapolis, ena ponpie, tousala, zot pe partisipe, ena mem la SSU, National Coast Guard, ki pe fer bann patrouy, sirtou dan bann rezion vilnerab, bann landrwa sirtou kot gagn akimilasion delo, dan larezion de Chemin Grenier, kot ena bann lekip deza pre sur plas, si zame ena bann intervansion. Par ayer, ler so ek imid pe provok enn os tanperatir. Lefe ki nou ena enn divan ki pe vinn sirtou di sekter nor, donk li pe amenn boukou dimidite. Donk le de, lasaler ki nou pe, latanperatir e limidite, fer ke nou santi tre, tre inkonfortab. Donk, bann period enn tipe, nou kapav dir enn tipe torid. E nou remarke osi, dizon, si nou pran bann tanperatir maksimal ki nou anrezistre yer, sof pou de stasion, Nouvelle Découverte e Grand Bassin, tou Lil Moris ti anrezistre bann tanperatir maksimal de lao 30 degre. Stasion Vacoas finn osi emet sa zedi la enn biltin meteo spesial pou soulign, entre autres, prezans bann sistem bas presion dan sidwes Losean Indien. Dan tou le basin di sidwes de Losean Indien, nou trouve nou koumans gagn enn bann divan ki sorti depi le nor, nou apel sa le cross equatorial flow ki etabli. Donk, de se fe, nou ena plizier zone de bas presion ki pe evolie dan nou basin. Mintnan, parmi sa bann zone de bas presion la, nou trouv enn ki la, li aktielman enn tipe o nor, nor-wes de Saint-Brandon. Nou pe atann ki li pou bouz enn tipe ver lwes, lwes, sidwes. E de se fe, li pou rant dan bann rezion ki touzour tre favorab, donk ena enn, nou kapav dir enn to imidite tre elve, latmosfer e tre instab e osi ena boukou lenerzi avek enn tanperatir lamer ki tre elve dan larezion. Donk, tou sa bann kondision la, li reini, e nou pe atann ki gradielman, kan li pou bouz ver lwes, donk apartir de vandredi, e sirtou samdi, e samdi swar a dimans, sirtou dimans matin, li pou kapav fini ariv o staz d'enn tanpet tropikal modere. Donk, Azordi, bann manm di ONG Affirmative Action finn vinn zwenn direkter zeneral par interim Anuj Ramseren dan le loko de la MBC. Le per Mongelor ek bann manm de sa ONG la finn fer par de zot doleans an se ki konsern mesaz Kardinal Maurice Piat ki finn difize an desam dernie. Nou lamer ti o ker dan enn lartik ki finn aparet dan lapres franse, Le Figaro, sa semenn la. Intitile Lil Moris, bann 10 laplaz plis paradiziak dan Losean Indien. Lartik la koz lor MTPA ek so kanpagn stratezi marketing ek kominikasion, seki pou kontribie akrwat vizibilite pei lor marse franse. Lor plan internasional, prezidan amerikin Joe Biden finn fet so premie laniverser de so manda. Li finn exprim li pandan enn konferans de pres yer. Li finn denons obstriksion sistematik par lopozision repiblikenn. Anou get nouvel letan, bann kondision atmosferik imid ek instab dan nou larezion. Aswar ek demin gramatin, dan lenor, lest ek lor plato santral pou ena lapli avek bann risk loraz. Demin pou ena lapli pasazer. Soley pou leve 5 er 46 ek li pou al dormi 18 er 55. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.